Belai wanama singsa tai kirima singsa kaisa belai mangpili abo lukurok naine kangke bobo haima tongno haini bagino narokno chini koktibi phunugui marikha o koktuma wngkha thalik phangsaono botang tangnai ongkhorjak o thalik hingke kaskola thalik hinui hinjago aro ono buphang phangsaono mikhon kaine ongkhorui tabuk botang tangnai wngtui wngui tongkha phiaba belai kirima singsa tai wanama singsa mohai kaskola buphang rogo waitsapono thalik phangsaono tangnai bwthai eba tangnai botang nugyakho mono puila nukmani omo haikino wngui tongkha khowai amsayo thalik phangsao botang tangnai ongkhorjak tabuk nainadi lukurok norok bobo haima tong kirima de klaino na wanama de klaino bobo haima tongno nainadi norok thalik phangsao botang tangnai ongkhorjak rok node nukha mohairok angle tinino prothom nukmani bagui norokno lukurokno nainadi hinui ma phunukha chini koktibini bisingti khai phiaba lukurok chini koktibi no mo haikhe tamno phunuk rok nipano comment nogo seimano phiaba waisepano nugyani nungmani wngui lukurokno phunuk nani bagui phunugui marikha tamo hingkai hamya chaya tongkha hingke nakarui ridi chini koktibi no tai lukurok uansugui mano biwasni bagui si phunukna rok hinui phiaba biwasni bagui phunukmani ya lukurok mo hingkai mo hai prothom ungyani wngmani kiri soro soro wngui thangkha o thalik keboni ya o thalik ani nukhungono wngui tongmani haini bagino lukurokno kahamde wngna klai na hamyade wngma klai hinui lukurokno phunuk naimani si o koktuma